E te iwi i tutū te puehu i te Tai Tokerau i te rā nei i te taenga atu o Te Rūnanga o Te Rarawa ki te takiwā o Mangamuka. He mea haukoti te rūnanga i i runga i te huarahi. He riri nō ngā hapū o taua takiwā ki tā rātou kawenata tiriti. Nā, mō te rōnga ake o ngā kōrero ka whakawhiti atu tātou ki tō mātou taiwhanga pāpāho i Tāmaki Makaurau nei ki te kōrero ki a Kīngi Kiriona. Kīngi. I whakaritea e Te Rūnanga o Te Rarawa he haerenga māna me ōna marae e 23, ki ngā wāhi i whakatauria i roto i tana kawenata tiriti. He kawenata AIP tēnā i hainatia e Te Rūnanga me te kāwanatanga e rua tau ki muri. Engari i te taenga atu a Te Rūnanga ki te tirotiro ki ōna whenua kei Mangamuka, he mea haukoti rātou me tō rātou pahi ki runga i te rori. Ko te take i pērā ai kei te riri ētahi o ngā hapū o Mangamuka me Hokianga i te hiapai o te rūnanga ki te whakahaere i ā rātou take tiriti. E ai ki aua hapū nō rātou kē te mana mō tēnā. E hoa, take nui tēnei, he aha ngā tohe i puta i te rā nei? E ai ki ngā kōrero kua hau mai ki a mātou kāore i pērā rawa te muramura o te ahi, te hana rānei o te maute, me te aha i te otinga o ngā kōrero a aua hapū, ā, me te rūnanga he mea pōwhiri ngā hapū ki runga i te pahi, kāore ngā hapū i whakaae, ā, heoi i haere tonu te rūnanga ki ōna whenua kei Pānguru me Mitimiti. Āpōpō ka āmio haere te pahi i Herekino, Whangapē, Ahipara, me te Oneroa ā-Tohe. Ka aha ngā hapū ināianei Kingi? Hei te 22 me te 23 o Āperira ka taki hui ngā hapū o Mangamuka me Hokianga ki te whiriwhiri me pēhea rātou e whai mana ai ki ā rātou ake take tiriti Scotty. Kia ora rawa atu koe Kingi, tino pai rawa atu wēnā whakamārama e hoa.